א גוטן און שלום עליכם, איך הייס אלי בענעדיקט און איך בין דער פראגראם דירעקטאר ביים אידיש ליגע. אידיש ליגע איז א ארגאניזאציע אויפגעשטעלט געווארן כדי צו שטיצן אידיש ארום די וועלט, מאדערניזירן, נארמערירן און מוטיגן מענטשן ניצן אידיש אין טאג טעגליכן לעבן. לעצטנס האבן מיר פארברייטערט אונזערע אקטיוויטעטן, און אחוץ דער זשורנאל אויפן שוועל, מיר געבן ארויס די ווערטער ביכער, די לערן ביכער, די ליין ביכער, און די וואכנדיגע ווערטער פון די וואך, האבן מיר אויך אנגעהויבן מאכן אקטיוויטעטן צוויי מאל א חודש, לויטן סדר, איינמאל א חודש א נייע ווידעא וואס ווערט פילמירט דירעקט צו יוטיוב און ווערט פארשפרייט דורך סאציאלער מידיע, און א צווייטע מאל א חודש א דירעקט אונטערנעמונג דורך זום, פונקט אזוי ווי יעצט, וואס ווערט רעקארדירט און ווערט אויכעט געלייגט אויף יוטיוב שפעטער. מיר האבן אויך אנגעהויבן שיקן א בליץ בולעטין יעדער צוויי וואכן כדי צו לאזן וויסן אויף אלע נייע זאכן וואס געשעהט. מיר פרובירן שטעלן ענגלישע איבערזעצונג כדי ציען וואס מער מענטשן צו אידיש, אויך אזעלכע וואס פארשטייען ווינציג אדער ווילן פארשטיין אידיש. וועט מען אמאל מאכן א דירעקט איבערזעצונג דורך זום בשעת'ן אונטערנעמונג און אמאל וועט עס נאר זיין בלויז אונטערקעפלעך אויפן ווידעא וואס גייט אראפ אויף יוטוב. כדי צו פארשרייבן פארן אויפן שוועל און ווערן א מיטגליד, אדער זען אלע פריערדיגע אונטערנעמונגען, די ווערטער פון די וואך, קענט איר גיין אין גוגל אויף leagueforyidish dot org, אדער אונז נאכגיין אויף סאציאלער מידיע, אויף טוויטער, פעיסבוק, אינסטעגראם, יוטוב, ברוך השם דא גענוג. דארט קענט איר זען אלע פריערדיגע פראגראמען. העלפט אונז שטיצן און פארשפרייטן אידיש ארום די וועלט. די ערשטע סעריע פראגראמען וואס אונז האבן אנגעהויבן איז אידיש היינט, אידיש און היינטצייטיגע קולטור. מיר קוקן זיך נאך און מאכן אינטערוויוען און לעקציעס וועגן אידיש און היינטצייטיגע קולטור. מיר רעדן מיט היינטיגע קינצלער און קינצלערן, קולטור טוערן און טוערס וואס שאפן אויף אידיש. היינט האבן מיר די פארגעניגן צו רעדן מיט פראפעסאר לילי קאהן. לילי קאהן איז א פראפעסארשע פון לשון קודש און אידישע שפראכן אין אפטייל פון אידישע לימודים ביי יוניווערסיטי קאלעדזש לאנדאן. זי איז די מחבר'טע פון לערנביכל Colloquial Yiddish און איז א מיטגליד פון א פארש גרופע וואס ארבעט אויף די לינגוויסטישע אספעקטן פון אידיש אין דער חסידישער וועלט. מיר האבן די כבוד צו רעדן מיט דיר לילי. אריבערגעפירט צו דיר. א שיינעם שיינעם דאנק אלי, ס'איז ממש א מחיה און א גרויס פארגעניגן דא צו זיין מיט אייך און צו זען אזויפיל באקאנטע פענימער און נעמען, איך זע נעמען פון יא פון פון פריינט און פון סטודענטן און אמאליגע סטודענטן און ממש א גרויסע מחיה, און איך איך האף אז איר וועט הנאה האבן פון פונעם רעפעראט, און נאכדעם איך וועל רעדן בערך 40 מינוט, 45 מינוט, און דאן וועלן מיר האבן צייט אויף פראגעס און דיסקוסיע. איז איך וועל איצט אנהייבן, און מיר וועלן אויך הערן אביסעלע מער מוזיק. א טייל פון אייך האבן שוין געהערט כאטש איין ליד, אפשר צוויי לידער, פון איינע פון די גרופעס וועלכע איך גיי איצט דיסקוטירן, איז איר האט באקומען עפעס א טעם. איז לאמיר זען. Okay. איר זעט? אלס איז אין ארדנונג? יא, מען זעט. Okay, וואונדערבאר. איז איך גיי איצט רעדן וועגן אביסל וועגן דער אידישער מוזיקאלישער קולטור היינט צו טאג, און דאס איז נישט מיין הויפט געביט, איז עס זענען דא זיכער מענטשן דא צווישן אייך וואס וואס זענען מבינים אויף דעם, איז דאס וועט זיין ממש אויף איין פוס, נאר כדי מיר זאלן זיך קענען אריענטירן. איז ערשטנס איז אוודאי ווייסן מיר אלע אז היינט צו טאג זענען דאס רוב אידיש רעדנערס חרדים און דער עיקר חסידים און אדער קומען פון דער חסידישער וועלט, און אחוץ דעם זענען דא אויך אוודאי אנדערע מענטשען וואס רעדן אידיש אבער די שפראך שטייט מער אין א סכנה. אין צווישן וועלטליכע אידן איז כאטש איך ארבעט מיט מיט עלין און מיט אנדערע אויף חסידיש אידיש היינט צו טאג און דאס איז א גרויסער אינטערעס פאר מיר גיי איך היינט נישט רעדן וועגן דער חסידישער וועלט איך גיי רעדן וועגן עפעס אן אנטוויקלונג וואס מען זעט אין דער אזויגערופענער וועלטליכער אידישער סביבה איז און. צו דעם צוועק גיי איך ניצן א באגריף וואס דזשעפרי שאנדלער האט אויסגעטראכט, וואס הייסט פאסט-ווערנאקולאריטעט, דאס הייסט א שפראך, דער מצב פון א שפראך וואס לעבט נאך אלץ נאכדעם ווי עס איז שוין נישט א טאג טעגליכע גערעדטע שפראך, און מען קען אריינרעכענען אידיש אין דעם באגריף, כאטש ווי מיר ווייסן איז אידיש נישט אוודאי נישט קיין טויטע שפראך, נישט צווישן די וועלטליכע, נישט צווישן די חרדים, נאר עס זענען דא אסאך מענטשן פון דער עיקר פונען אשכנזישן אפשטאם וואס האבן אידיש אין דער הינטערגרונט וואס באבע זיידע אדער עלטער באבע זיידע האבן גערעדט אידיש און זיי פילן אז אידיש שפילט א וויכטיגע ראלע אין זייער אידענטיטעט, אין זייער אידישער קולטור, דאס הייסט אין זייער אידיש-דזשואיש קולטור, און זיי קענען אפאר ווערטער פון די עלטערע דורות נאר זיי קענען נישט רעדן אידיש פליסיג, און עס זענען דא אוודאי אסאך מענטשן צווישן די וואס וואס שטודירן אידיש אלס שפראך און וואס לערנען זיך רעדן אידיש פליסיג אלס דערוואקסענע, יא אוודאי איז איז איך זאג איך מאך נישט אוועק מיט דער האנט, אבער עס זענען דא אויך צווישן צווישן זיי מענטשן וואס פילן מער אז זיי זיי פילן נישט אז זיי דארפן ממש שטודירן אידיש כדי צו קענען רעדן די שפראך אלס טאג טעגליך לשון, נאר עס ס'איז מער סימבאליש פאר זיי, און דאס איז טאקע דער פענאמען פון פאסט-ווערנאקולאריטעט. מען קען עס אוודאי אויך אפליקירן צו אנדערע שפראכן, ספעציעל צו אידישע שפראכן, עס זענען דא אויך אסאך שפראכן וואס ווערן נאכאלץ זייער וויכטיג סימבאליש, אזוי ווי למשל לשון קודש, איך רעד איצט נישט וועגן מאדערן העברעאיש, עברית, נאר וועגן לשון קודש פון פריערדיגע דורות וואס איז יארן הונדערט לאנג איז געווען זייער וויכטיג צווישן אידן, נאר כאטש עס איז נישט געווען קיין גערעדטע שפראך. איז אויב איר נעמט אין באטראכט אזא געדאנק פון לשון קודש איידער מען האט עס אויפגעלעבט און אנגעהויבן צו רעדן נאכאמאל אלס טאג טעגליכע שפראך, איז דאס דער געדאנק מיט פאסט-ווערנאקולאריטעט, אז די שפראך קען נאכאלץ זיין זייער וויכטיג כאטש עס איז נישט א ווערנאקולארע שפראך, און דאס איז דער געדאנק. און אפטמאל זעט מען זאכן וואס ווייזן אן אין אט דעם געדאנק וואס מען קען גלייך וואס מען דערקענט גלייך, למשל ס'איז דא אזא סארט סעט פון, לאמיר זען אויב איך קען, יא, אוי וויי, we never schmooze anymore, יא, דאס איז אוודאי נישט אידיש, דאס איז ממש א סימבאל פון אידיש אלס פאסט-ווערנאקולארע שפראך, דאס הייסט די מענטשן וואס צוזאמען וואס ווילן צוזאמענשטעלן אזא מין זאץ קענען נישט אידיש, אויב אויב יא וואלט עס וואלט די גאנצע זאך געווען אויף אידיש און אין אידישע אותיות, עס איז מער א סימן פון אן עפעס א אידישן אידענטיטעט און פון אן אופן צו באווייזן א שייכות מיט אידישקייט, יא, און מען האט אויך אזעלכע יא חוצפה, שלעפ, אוי וויי, און די טארבע וואס איך מיין אז מען זעט, ס'איז זייער באקאנט אונז אלעמען פון אידיש קורסן איבער דער וועלט, שלעפ, שלעפן זיך, און עס איז פשוט א סימבאל, אז אידיש איז א סימבאל, יא, איז דאס איז דער באגריף וואס איך גיי היינט נוצן אלס טייל פון מיין, ס'איז א מין הינטערגרונט צו צום פענאמען פון פון מעטאלענע מוזיק אויף אידיש, און מען וואלט אוודאי געקענט אנאליזירן דעם פענאמען דורך אנדערע שפאקטיוון, איך זאג נישט אז דאס איז דער איינציגער אופן, נאר דאס איז עפעס וואס איז מיר ממש, ווען איך האב אנגעהויבן צו טראכטן וועגן מעטאל מוזיק אויף אידיש, איז דאס מיר גלייך איינגעפאלן אז דאס פאסט, לויט מיין מיינונג, מען קען דאס אוודאי דיסקוטירן, איז האלט אין זינען דעם באגריף פון פאסט-ווערנאקולאריטעט. און עס איז נישט עס איז נישט כ'זאג נישט אז עס איז שלעכט אדער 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 גוט אדער יא עס איז נייטראל עס איז פשוט א זאך וואס וואס איז יא עס איז איך מיין אז מיר אלע דערקענען דעם פענאמען איז איז איצט גייען מיר אריבער צו מוזיק, ממש אויף איין פוס, ווי איך האב געזאגט איז דאס נישט מיין מיין הויפט געביט, איז נאר כדי צו דערמאנען אלע אז מיר גייען טראכטן וועגן די וועגן דער וועגן דעם טראדיציאנעלן אידישן מוזיקאלישן רעפערטואר, יא, איז וואס איז אוודאי זייער רייך, דער עיקר פון פאלקס-לידער, וויג-לידער, שמחה מוזיק, אזוי-גערופענע קלעזמער מוזיק היינט צו טאג, און אויך פאפולערע לידער פון פראפעסיאנעלע מחברים, למשל מיר האבן געהערט איצט די באלאדע פון איציק מאנגער אויפן וועג שטייט א בוים, יא, בארימטע אידישע שרייבער פון ספעציעל דאס וואס איך דערמאן איצט איז אלץ דער עיקר פון דער פאר-מלחמה'דיגער תקופה, יא, די די גאלדענע תקופה פון דער אידישער מוזיק, יא, וואס מען הערט אם מייסטנס ווען מען טראכט פון אידישע מוזיק טראכט מען פון דעם, איז לידער פון אידישע פאעטן, טעאטער מוזיק, למשל יידל מיטן פידל, אזעלכע לידער, און אויך עס האבן זיך אנטוויקלט נייע זשאנערן אין דער צווישן-מלחמה'דיגער תקופה, ווי למשל טאנגא, יא, איז ווען איך רעד וועגן דער אידישער מוזיקאלישער טראדיציע טראכט איך פון די אלע זאכן וואס איך גיי שפעטער דערמאנען. און איצט ווען מען טראכט שוין וועגן דער היינטיגער אידישער מוזיקאלישער קולטור, קען מען זאגן ערשטנס אז עס איז דא אוודאי זייער גרויסער חילוק צווישן דעם וואס קומט פאר אין די חסידישע קהילות און אין די נישט חסידישע קהילות. יא, איז אין דער חסידישער וועלט איז דא אויך זייער רייכע מוזיקאלישע טראדיציע וואס וואס איז כולל אויך אסאך נייע לידער אויף אידיש, איז למשל מיר האבן דעם זינגער מאטי אילאוויץ און עס זענען דא אויך אסאך אנדערע זינגער אזוי ווי ליפא שמעלצער און אנדערע וואס ווערן מער באקאנט פיל איך אין די לעצטע אין די לעצטע יארן צווישן אויך נישט אין דער נישט פרומער וועלט וואס זינגען אויף אידיש און שאפן לידער אויף אידיש און האבן אן עולם וואס פארשטייט אידיש אממייסטנס, איז דאס איז גאנץ אנדערש, ס'איז נישט פוסט ווערנאקולאר, יא, זיי זינגען אויף אידיש און שאפן לידער אויף אידיש ווייל דאס איז זייער עיקר שפראך און אויך אן עיקר שפראך פונעם עולם. און עס איז דא אויך, מען קען אויך זען אמאל צווישן אין חסידישע סביבות די ממש די זעלבע פאר מלחמה'דיגע מוזיקאלישע טראדיציע ווי ביי נישט חסידישע אידן, ווי למשל אויפן פריפיטשיק, איך האב דא, אפשר איז צו הויך צו זען, אבער אויבן, איז איך קען עס נישט דערגרייכן, אבער איך האב א ביכל וואס הייסט א אידישע שבת טיש וואס איך האב געקויפט אין מאה שערים און עס איז פול מיט לידער, פרעכטיגע לידער יא וואס מען קען זיך לערנען פארן שבת טיש, און עס איז ממש אלס כשר און פרום אבער צווישן די לידער איז דא אויך אויפן פריפיטשיק און און מען זעט אז אמאל איז דא יא עס איז דא עפעס א צוזאמענטרעף צווישן די וואס איז פריער געווען צוויי וועלטער אבער בדרך כלל וואלט איך געזאגט אז אז חסידישע אידן מיידן אויס די וועלטליכע אידישע מוזיק ווייל עס האט א טעם פון אידישיסטן און עס איז יא מען האט עס אנגענומען ווי נישט כשר און עס איז נישט בדרך כלל האט עס זיך אנטוויקלט אנדערש נאך דער מלחמה און אויך פארקערט אין וועלטליכע אידישע סביבות ווייסט מען בדרך כלל און אזוי ווי איך האב געזאגט עס בייט זיך אביסל איצט און דאס איז ממש יא א גרויסע שמחה און עס איז וואונדערבאר וואס דער מצב בייט זיך, אבער ביז לעצטנס האט זיך איז די חסידישע היינטיגע חסידישע מוזיק נישט געווען אזוי גוט אנערקענט און נישט אזוי אפט ווערט נישט אזוי אפט געזונגען צווישן וועלטליכע אידישיסטן. איז איך וואלט געזאגט אז די נטיה אין דער וועלטליכער יידישיסטישער קולטור איז מער צו זינגען און זיך צו קאנצענטרירן אויף דער אויפן רעפערטואר פון פאר דער מלחמה, יא, איז אויב אויב מ'טראכט פון לערן ביכלעך, יא, ווען סטודענטן הייבן אן זיך צו לערנען אידיש ווערט מען גלייך באקענט מיט אוודאי מיט אויפן פריפיטשיק און מיט ראזשינקעס מיט מאנדלען און מיט די אלע לידער, יא, אויפן וועג שטייט א בוים איז כאטש מען שאפט אויך, עס זענען דא מענטשן מוזיקאנטן אזוי ווי למשל שורה ליפאווסקי וואס וואס שאפן נייע לידער אויף אידיש, אבער איך וואלט געזאגט אז עס רוב איז נאָך אַלץ באַזירט אין דער פֿאַר-מלחמהדיקער מוזיקאַלישער קולטור. איז דזשעפֿרי שאַנדער רעכנט אַרײַן קינסטלערישע און מוזיקאַלישע אונטערנעמונגען אַלס טייל פֿון זײַן באַגריף פֿון פּאָסט-ווערנאַקולאַריטעט, יאָ, ווײַל אין די וועלט, אין אָט די וועלטלעכע סבֿיבֿות שפילט די אידישע מוזיק אפט מאל אזא סימבאלישע ראלע ווי די אנדערע זאכן וואס מיר האבן געזען ווי פנים מאסקעס מיט א אידיש ווערטל אדער יא א טארבע מיט אידיש. ס'איז א סימבאל פון דער אשכנזישער קולטור און זייער א וויכטיגער סימבאל און איך זאג נישט אז דאס איז א שלעכטע זאך עס איז נאר אז אפט מאל אין מיין ערפארונג אלס אידיש לערערין זעה איך אז עס זענען דא אסאך מענטשן וואס קומען צו אונז וואס ווילן זיך לערנען אידיש וואס וואס האבן אנטדעקט די אידישע שפראך דורך דער מוזיק. יא, ערשטנס זענען זיי פאראינטערעסירט געווארן אין דער אידישער מוזיק און זיי האבן געוואלט פארשטיין די ווערטער און ביסלעכווייז האבן זיי זיך דערנענטערט צו ממש צו דער שפראך. איז ווי אויך זינגער, אפט מאל האבן מיר ווען מיר מאכן א זומער קורס אין לאנדאן באקומען מיר אסאך זינגער ווייל מען מאכט עס צוזאמען מיט א געזאנג שולע, יא, איז עס זענען דא מענטשן וואס ווילן זיך לערנען אידיש, און עס זענען דא מענטשן וואס ווילן זיך לערנען זינגען אויף אידיש, און אפשר נישט ממש ווערן פליסיג רעדנערס פון דער שפראך, נאר קענען פארשטיין די ווערטער, איז יא, מוזיק שפילט זייער א וויכטיגע ראלע אין אידישיסטישע סביבות, איז דערפאר איז זייער אינטערעסאנט ווען מען באשליסט צו זינגען אויף אידיש איז עס ממש באוואוסטזיניג, יא עס איז נישט סתם, עס איז נישט סתם אז איך זינג אויף אידיש ווייל דאס איז מיין הויפט שפראך, עס איז אלעמאל זייער באוואוסטזיניג און מען ווייסט וואס מען טוט און מען וויל עס מאכן ווייל מען וויל, ווען איך זאג אידעלאגיש דא זאג איך נישט אז עס איז נישט פאליטיש, נאר עס איז אידעלאגיש אין זין אז איך וויל איך וויל דערטאפן די אידישע ירושה און שאפן א מין מוזיקאלישן אנדענק און אויך ווייטער פירן די טראדיציע. יא, עס זענען דא מענטשן וואס ווילן אז די שפראך זאל ווייטער לעבן און עס זענען דא מענטשן וואס ווילן אז די מוזיק זאל ווייטער לעבן און צוזאמען איז דאס עפעס א מין אופן פון ממש פון פייערן און געדענקען און אויפלעבן די אשכנזישע קולטור. איז אליסיע צוויגעלס פון Klezmatics זאגט אז קלעזמער מוזיקאנטן שפילן איצט די זעלבע ראלע ווי קולטורעלע אוואנטגארד פון קולטורעלער אוואנטגארד ווי ראק מוזיקאנטן אין מערב וועלט, דאס הייסט אין דער נישט אידישער וועלט. און ווייל אויב עס וואלט נישט געווען קיין חורבן, זאגט זי, וואלט היינט געווען, וואלטן היינט געווען אידישע ראק גרופעס. איז איז פאר איר דאס איז וויכטיג, יא, ווייל דאס הייסט, אזוי ווי איך פארשטיי עס, הייסט עס אז צוליב דער ממש טראגישער געשיכטע, האבן אידישע מוזיקאנטן א ספעציעלן חוב אפצוהיטן די פאר-מלחמה'דיגע ירושה פון דער מוזיק, יא, און דאס איז וויכטיג, און עס איז וויכטיגער ווי שאפן, אדער אפשר ס'איז נישט אזוי לייכט צו שאפן נייע זשאנערן, צו מאכן עקספערימענטן אזוי ווי טאנגא וואס מען האט יא וואס מען האט ממש אנגענומען צווישן די מלחמות, ווייל מען מוז געדענקען און מען מוז פייערן די מוזיק וואס איז געווען, יא, פון א וועלט וואס איז נישטא מער. און אחוץ דעם דאס איז אויך פארבונדן מיטן ענין פון מיין איך פון פאסט ווערנאקולאריטעט ווייל עס זענען דא ווייניגער מענטשן וואס ממש זענען בכח צו שאפן צו שרייבן נייע לידער אויף אידיש און אין נייע זשאנערן איז מיר האבן צוויי ענינים עס איז שווער ס'איז נישטא קיין גרויסער עולם און אויך עס איז דאס הייסט וואס קען לייכט פארשטיין נייע לידער יא און אויך עס איז עס איז וויכטיג צו געדענקען די ירושה. איז קיט קאן העריס וואס איז א סאציאלאג וואס פארשט ער איז א אידישער סאציאלאג ווי איר זעט פון נאמען און ער פארשט צווישן אנדערע זאכן מעטאל מוזיק אין אלגעמיין, און אויך אידישע סאציאלאגיע, און ער זאגט אז מעטאל מוזיק ווערט אפט באטראכט אלס א סארט מוזיק וואס איז אינגאנצן, וואס איז ממש 100% ווייס און מערב'דיג, און עס האט אפטמאל אסאציאציעס מיט. אנטיסעמיטיזם, מיט מענטשן פון ממש פון רעכטס וואס מיט מיט ראסיזם, מיט כלערליי זאכן וואס זענען ממש אנטקעגן דער אידישער טראדיציע און וואס האט גארנישט צו טון מיט אידן, יא, און גארנישט צו טון מיט מיט דער אידישער טראדיציע. אבער עס איז גאנץ אינטערעסאנט אז טראצדעם זענען דא אין די לעצטע יארצענדליגער האבן זענען ערשינען עטליכע גרופעס וואס פון אידן וואס זינגען מעטאל, בדרך כלל אדער אויף ענגליש אדער אויף עברית, און איך וויל רעדן וועגן די סיבות פארוואס, אבער מען וואלט געקענט זאגן אז דאס איז אפשר פאר די וואס, פאר אידן וואס זענען נישט אזוי ספעציעל פארטאן און פאראינטערעסירט אין דער פארמלחמה'דיגער אשכנזישער קולטור איז דאס אפשר ממש עס פאסט צו מיט וואס אליסיא ספיגלס האט געזאגט אז נו זיי גייען ווייטער, יא זיי אנטוויקלען נייע טראדיציעס און נייע אופנים פון מאכן אידישע, דאס הייסט Jewish מוזיק. אבער עס זענען דא אויך צוויי גרופעס וואס האבן געמאכט אן אלבום אינגאנצן אויף אידיש, א מעטאל אלבום, יא, פון ריין מעטאל מוזיק. און דאס איז זייער אינטערעסאנט. איז די גרופעס וואס מיר גייען היינט דיסקוטירן זענען געוואלט און זיי וואוינען אין ישראל, און די בוקים פון שוועדן. איז קיט קאנהערא זאגט נאכאמאל, נישט רעדנדיג דווקא וועגן מעטאל מוזיק אויף אידיש, נאר אין אלגעמיין וועגן דער פארבינדונג צווישן אידן און מעטאל מוזיק, אז עס זענען דא עטליכע אינטערעסאנטע פאראלעלן וואס מען קען זען צווישן, מען קען מאכן, יא, פארבינדונגען צווישן דעם ראדיקאליזם און איקאנאקלאזם פון דער וועלטליכער אידישער, דאס הייסט אידיש קולטור, יא ווען מען טראכט פון בונד און פון קאמוניזם און סאציאליזם און די אלע זאכן וואס זענען וואס אסאך מענטשן וואס ווערן וואס אידיש ציט צו אויך היינט צו טאג זענען פאראינטערעסירט אין אט די אסאציאציעס יא און די פארבינדונגען מיט מיט די אלע זאכן און דער אפיקורסישער מעטאל מוזיק. דאס הייסט אז אז מען וואלט געקענט יא זען פאראלעלן, איך מיין אז דאס איז זייער שיין ווייל עס איז אביסל, ס'איז פארקערט פון דעם וואס מען טראכט אפטמאל וועגן מעטאל מוזיק אז אז ס'איז אז עס בכלל עס האט גארנישט צו טון מיט אידישקייט, איז יא אנארכיזם און די אלע זאכן, עס האט יא א פארבינדונג, איז עס לייגט זיך אויפן שכל אז מען וואלט אויך געזונגען מעטאל מוזיק אויף אידיש, פארוואס נישט? עס פאסט. יא, איז איז איך מיין אז מען קען פארטייטשען די נייע טראדיציע, איך האף אז עס ווערט א טראדיציע, פון מעטאל מוזיק אויף אידיש אלס המשך פון פון דער פארמלחמה'דיגער וועלטליכער אידישער מוזיקאלישער קולטור, למשל טאנגא, יא, וואו מען האט אויסגעטראכט אינאוואטארישע נייע זשאנערן פון אידישער מוזיק, און עס איז אויך איז עס עס איז עפעס א צוזאמענקומס פון פון דער נאך מלחמה'דיגער טראדיציע פון אידיש אלס סימבאל, יא, אלס פאסט-ווערנאקולארע שפראך, און אנטוויקלען נייע טראדיציעס, יא, אזוי ווי עפעס וואס מען וואלט טעארעטיש געטון אויב עס וואלט נישט געווען קיין חורבן. איז איך מיין אז עס איז זייער אינטערעסאנט, יא, עס איז ממש אן אינטערעסאנטער צוזאמענקומסט פון די זאכן. איז איז די די גרופעס, די צוויי גרופעס האבן געמאכט, זייט זייט מוחל עס דארף שטיין קלאר, עס פעלט א קוף, עס איז זיי האבן געמאכט ממש א קלארן באשלוס צו זינגען דווקא אויף אידיש, יא, ווייל ס'איז נישט אן עולם וואס פארשטייט קיין סאך אידיש, יא, עס איז איז מיר וועלן מיר וועלן דאס דיסקוטירן פארוואס זיי האבן דווקא באשלאסן צו זינגען אויף אידיש, עס איז ממש באוואוסטזיניג. לילי, אויב מעגליך אביסל נישט אזוי גיך. נישט אזוי גיך, okay, זייט מוחל. יא. איז, כ'וויל אלץ דערגרייכן, יא, איך פיל שוין אז איך האב נישט גענוג צייט. איז איך וועל אנהייבן מיט דער ערשטע גרופע וואס הייסט געוואלט, און דאס איז ווי איר זעט, זעט אויס ווי א סטערעאטיפישע מעטאל קאפעליע, און עס איז געגרינדעט געווארן אין ארץ ישראל אין יאר 2001, און פאר פאר די צווישן אייך וואס וואס זענען באקאנט מיט מעטאל מוזיק, קלינגט עס ווי ממש שווערע אינדוסטריעלע מעטאל. דאס הייסט, ווען מען טראכט פון דער סאמע שווערסטע און יא שווערסטע מעטאל אין סאמע אינדוסטריעלישע מעטאל מוזיק וואס וואס מען וואלט געקענט זיך פארשטעלן איז עס דאס איז אויב איר קענט די דייטשישע גרופע ראמשטיין, Rammstein, ווערט עס אפטמאל מען זאגט אפטמאל אז עס איז ענליך צו זיי. איר וועט באלד הערן עטליכע ביישפילן און איר וועט גלייך פארשטיין וואס איך מיין. איז איז די די גרופע איז געגרינדעט געווארן פון פון ס'איז געווען א גרופע רוסישע אידן וואס זענען וואס האבן עולה געווען אין די ניינציגער יארן ווען זיי זענען געווען דרייצן פערצן פופצן יאר אלט, און ווי אסאך אנדערע אשכנזישע אידן קענען זיי נישט קיין אידיש פון דער היים, עס איז אוודאי א ירושה שפראך, יא, אן אזוי גערופענע heritage language, יא, ווי מען זאגט אויף ענגליש, אבער זיי האבן נישט געקענט, זיי קענען נאך אלץ ווי ווייט איך ווייס, זיי רעדן נישט קיין אידיש, יא, איז דאס איז זייער אינטערעסאנט אז זיי האבן דווקא אויסגעקליבן צו זינגען אויף אידיש. און עס איז ממש די ערשטע קאפעליע וואס האט אנגעהויבן צו זינגען מעטאלענע מוזיק אויף אידיש. און זיי זאגן טאקע אז זייער אינספיראציע איז געקומען פון דער פראגע וואס וואלט פאסירט, ס'איז געווען אן עקספערימענט, וואס וואלט געווען ווען מ'וואלט צוזאמענגעמישט א מעטאלישן קלאנג וואס ווייל זיי זייער הינטערגרונט, זייער מוזיקאלישער הינטערגרונט איז געווען ממש מעטאל מוזיק, דאס איז געווען זייער אינטערעס, יא ווען זיי זענען געווען יונג און זיי האבן אנגעהויבן צו שפילן גיטארעס האבן זיי געוואלט שפילן מעטאל מוזיק, איז זייער פראגע איז געווען צי וואלט דאס נישט געווען קאמיש, יא ווייל מען טראכט פון, אדער דעמאלט האט מען געטראכט פון מעטאל מוזיק אלס עפעס פון די יונגע, פון יונגעלייט, און דאס צוזאמען מישן מיט אידיש וואס אין זייער קאפ איז שטארק פארבונדן מיט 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 יא זייער באבע, יא מיט זייערע באבעס און זיידעס, און און קלינגט זייער אלטמאדיש ביי זיי, איז עס וואלט געווען זייער א קאמישער צוזאמענשטויס, דאס איז געווען זייער ערשטער געדאנק. איז ממש א מין קאמישע ווילדע זאך צו טון, און זיי זיי האבן געמאכט זייער ערשטער עקספערימענט איז געווען איין ליד וואס זיי האבן געזונגען אויף אידיש, און דאס איז געווען איז פריער האבן זיי ארויסגעגעבן איין אלבום אויף רוסיש, יא, וואס איז געווען זייער מאמע לשון, און דאס האט געהייסען סידור, איז עס האט נאך אלץ עפעס יא א פארבינדונג מיט דער אידישער קולטור אבער עס איז געווען אויף רוסיש, און דאן האבן זיי רעקארדירט דאס ליד טום-באלאלייקע, וואס איז גאנץ פאסיג, יא, מען טראכט פון עפעס א באקאנט ליד וואס ס'רוב אשכנזישע אידן קענען איז עס טום-באלאלייקע, יא? און דאן האבן זיי געמאכט נאך אן עקספערימענט און זיי האבן געזונגען זאג ניט קיינמאל, זאג ניט קיינמאל אז דו גייסט דעם לעצטן וועג, און דאס האבן זיי געזאגט, זיי האבן עס באשריבן אלס אזא שטארקע ערפארונג, עס האט זיי ממש באאיינפלוסט, זיי האבן געפילט אז עס איז זייער זייער וויכטיג, עס איז געווען אזוי באדייטספול אז זיי האבן באשלאסן אז זיי וועלן ממשיך זיין צו זינגען אויף אידיש. איז דאס איז זייער אינטערעסאנט ווייל עס איז ממש דער עס איז ממש דער געפיל וואס איך האב פריער געזאגט אז אז מענטשן פילן אז עס איז וויכטיג צו מאכן אן אנדענק יא פון דער פאר-מלחמה'דיגע קולטור און פון פון דער וועלט וואס איז נישטא מער, און איך מיין אז מען קען עס ממש זייער קלאר זען אין דעם וואס אט דאס ליד האט זיי געמאכט באשליסן אז זיי וועלן ממשיך זיין זינגען אויף אידיש. איז דאן האבן זיי ארויסגעגעבן א מין פראמא, א קליין פלאטעלע אויף אידיש נאר מיט צוויי לידער און דערנאך א גאנצן אלבום אויף אידיש וואס הייסט אלף בית, און דאס איז אינטערעסאנט, איר זעט דא דאס איז דער אלבום אלף בית, און עס איז אינטערעסאנט ווייל איר זעט אז עס דערמאנט אלף בית ביי מיר, יא עס דערמאנט אויפן פריפיטשיק, יא די אלף בית וואס איז אזוי צענטראל, תורה, און אויך אויף אידיש בית וואס איז באס, יא וואס האט עפעס א שייכות מיט מעטאלענע מוזיק, איז און דאס איז איז פאר מיר ממש א גוטער ביישפיל פון א פאסט-ווארנאקולארע אידישע קאפעליע ווייל זיי קענען אליין נישט די שפראך, זיי האבן א שפראך קאנסולענט אבער עס איז זיי וויכטיג זינגען אויף אידיש. און דאן האבן מיר די צווייטע גרופע וואס קומט פון שוועדן און זיי הייסן די בוקים, און זייער באשרייבונג פאר זיך אליין, פאר זייער אייגענע מוזיק איז קלעזמער מעטאלענע, א קלעזמער מעטאלענע קאפעליע אדער א קלעזמער מעטאל קאפעליע. און זיי זענען אביסל אנדערש פון געוואלט, די מיטגלידער פון געוואלט, ווייל זיי זענען אידישיסטן און זיי קענען אידיש, און זיי זענען מסתמא אייך באקאנט ווייל זיי זיי זענען עס איז דא א מאן און א ווייב א פאר פאלק און זיי זענען הינטער אולניאנסקי פארלאג וואס האט ארויסגעגעבן הארי פאטער אויף אידיש לעצטנס יא זיי זענען ממש אידישיסטן און זיי קענען די שפראך און זיי האבן געזאגט אבער זיי האבן אויך זייער ליב מעטאל מוזיק און זיי האבן געזאגט אז זיי האבן געגרינדעט די קאפעליע כדי צו קאמבינירן זייערע צוויי גרעסטע אינטערעסן דאס הייסט אידיש און מעטאל מוזיק איז דאס איז אויך א זעלטנקייט, יא דאס איז זייער אינטערעסאנט, און מען קען גלייך אוודאי דערשפירן דעם טעם פון דער אידישער קולטור אין זייער נאמען אויך, און זיי איז זיי זענען אליין נישט א פאסט ווערנאקולארע קאפעליע ווייל זיי קענען אידיש, אבער איך וואלט געזאגט אז עס רוב פון זייערע צוהערער, פון זייער עולם, קען נישט קיין אידיש מסתמא ווייל זיי פארן אויף פאלק פעסטיוואלן און יא זיי גייען אין קלעזמער קאנצערטן און ערטער וואו עס זענען דא אידיש רעדנערס אין עולם אבער נישט אלע, יא מען קען זיך נישט פארלאזען אז אלע קענען די שפראך. איז זייער מוזיק איז נישט אזוי שווער אויב פאר די וואס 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 ווייסן אסאך וועגן וועגן מעטאלע מוזיק איז עס נישט ס'איז נישט אזוי ווי געוואלט עס איז ווייכער און זיי אליין באשרייבן עס אלס אלס זייער קלאנג אלס א געמיש צווישן א מעטאליזירטן נוסח פון דער אלטער קלעזמער טראדיציע און וואס איז וויכטיג פאר אונז אין אין יא אין די אינעם קאנטעקסט פון וועלכן איך רעד, און אויך נארדישע פאלקס מעטאל אין סטיל פון טיר און קארפיקלאני, אויב איר קענט דאס איז צוויי נארדישע גרופעס פון מעטאל מוזיק, און מעטאל מוזיק איז זייער פאפולער אין סקאנדינאוויע, איינס איז א פינישע גרופע און די צווייטע איז א שוועדישע גרופע מיין איך, און זיי זינגען אויך נארדישע פאלקס מעטאל, מעטאלענע מוזיק איז א קאמבינאציע פון מעטאל מוזיק און אויך פאלקסטימליכע טעמעס, יא, אזוי ווי וויקינג טעמעס און אזעלכע זאכן פון די אלטע פאגאנישע צייטן, איז זיי האבן אויך נאר ארויסגעגעבן איין אלבום און ממש אינעם זעלבן יאר ווי געוואלט, 2011, און עס הייסט אז א פויגל און א גולם טאנצן. יא, איז איר זעט נאכאמאל אז דאס דערמאנט גלייך אין דער אידישער קולטור. איז וואס פאר סארט לידער קען מען הערן אויף די אלבומען? נו, ס'איז א געמיש ממש פון די פון דער אלטער פאר-מלחמה'דיגער מוזיקאלישער קולטור, פונעם רעפערטואר וואס מיר קענען, יא, וויגלידער אזוי ווי אמאל איז געווען א מעשה, ראזשינקעס מיט מאנדלען, אנדערע טראדיציאנעלע לידער אזוי ווי טום-באלאלייקע וואס איך האב פריער דערמאנט, טשיריבים טשיריבאם, טעאטער לידער, יא אזוי ווי אויף און אנדערע פאפולערע לידער וואס זענען געשריבן געווארן פון אידישע מחברים און יא פאעטן, אזוי ווי אויפן בערג שטייט א בוים, דער רבי אלימלך, שיין ווי די לבנה, און עס איז אינטערעסאנט וואס איר וועט באלד הערן אפאר ביישפילן און איר וועט גלייך דערשפירן אז עס איז אז דער אפקלייב איז נישט איראניש, דאס הייסט זיי האבן אויסגעקליבן אט די לידער כדי אפצוגעבן כבוד דער טראדיציע, און עס איז נישט ווי למשל ווען מען טראכט פון, עס זענען דא עטליכע בארימטע וויגלידער וואס גרויסע ענגליש רעדנדיגע מעטאל גרופעס האבן געזונגען, אזוי ווי מעטאליקא, יא, וואס איז זייער א גרויסע מעטאל גרופע וואס האט געזונגען, וואס האט א ליד וואס הייסט Enter Sandman וואס קלינגט ווי א וויגליד און עס עס נוצט עס עס האט סימבאלן און מאטיוון פון וויגלידער אבער עס איז אינגאנצן איראניש, יא, זיי האבן עס גענומען כדי צו שרעקן, כדי צו מאכן עפעס א מין מאדנעם צוזאמענשטויס צווישן א וויגליד וואס מען מיינט איז זייער ווייך און זייער יא מוטערליך, און און זייער דאס וואס זיי האבן אין זינען וואס איז זייער וואס איז זייער פינסטער און און מורא'דיג, יא מאדנע, איז עס איז נישט נישט אזוי, און איך וואלט עס דאס איז עפעס וואס מ'קען זאגן אז דאס איז אינגאנצן אנדערש ביי די אידישע מעטאלענע גרופעס, זיי האבן עפעס אנדערש אין זינען. זיי ווילן נישט דערשרעקן. איז מיר האבן אפאר ביישפילן, איז ערשטנס טומבאלאלייקע, און איר וועט ערשטנס הערן א קליין שטיקעלע פון די שוועסטער בארי, וואס איך מיין אז איך דארף נישט שפילן אזויפיל ווייל דאס איז מסתמא באקאנט. שטייט א בחור און ער טראכט, טראכט און טראכט א גאנצע נאכט, וועמען צו נעמען און ניט פארשעמען, וועמען צו נעמען און ניט פארשעמען, טומבאלא טומבאלא טומבאלאלייקא, טומבאלא טומבאלא טומבאלאלא, שפיל באלאלייקא, טומבאלאלייקא, שפיל באלאלייקא, טומבאלאלא. Okay, איז האלט דאס אין קאפ, און איצט האבן מיר דעם נוסח פון געוואלט. א בחור שטייט און טראכט, טראכט און טראכט א גאנצע נאכט, וועמען צו נעמען און ניט פארשעמען, וועמען צו נעמען און ניט פארשעמען. טומבאלאבאלא טומבאלאבאלא טומבאלאלייקע, טומבאלאבאלא טומבאלאבאלא טומבאלאלייקע, טומבאלאלייקע, שפיל באלאלייקע, טומבאלאלייקע, פרייליך זאל זיין. איז דאס איז די אזוי גערופענע אינדוסטריעלע מעטאלענע מוזיק. און איצט האבן מיר נאך זייער א באקאנט ליד, דאס איז אמאל איז געווען א מעשה, און איך וועל נאר שפילן אביסל פון חוה אלברשטיים'ס בארימטן נוסח. דער מלך האט געהאלקעט, די מלכה האט געהאט א וויינגארטן, דער וויינגארטן האט געהאט א בוים. לולינקע מיין קינד, לולינקע מיין פייגעלע, לולינקע מיין קינד, כ'האב אוינגעוואוירן אזא ליבע, וויי איז מיר און ווינד. Okay, און איצט האבן מיר דעם נוסח פון דיבוקים. און איר וועט הערן אז עס איז נישט אזוי שווער ווי געוואלט אבער עס איז נאך אלץ מעטאל. דער מלך האט געהאט א מלכה, די מלכה האט געהאט א וויינגארטען, דער וויינגארטען האט געהאט א בוים, לולינקע מיין קינד, לולינקע מיין פייגעלע, לולינקע מיין קינד, כ'האב אנגעווארען אזא ליבע, וויי איז מיר און דיר. Okay, און איצט האבן מיר אט דעם בארימטן זאג ניט קיינמאל, יא, און דאס איז דאס ליד וואס האט ממש אינספירירט געוואלט אז זיי זאלן ממשיך זיין צו זינגען אויף אידיש. איז ערשטנס וועל איך שפילן דעם נוסח פון, אביסל פונעם נוסח פון מרתה שלמה. גרינען פאלמען לאנד ביז ווייטן לאנד פון שניי. מיר זיינען דא מיט אונזער פיין מיט אונזער וויי. און וואו געפאלן איז א שפריץ פון אונזער בלוט, שפראצן וועט נאך אונזער גבורה אונזער מוט. און וואו געפאלן איז א שפריץ פון אונזער בלוט, שפראצן וועט נאך אונזער גבורה אונזער מוט. און איצט פון געוואלט. פון גרינעם פאלמען-לאנד ביז ווייסן לאנד פון שניי, מיר קומען אן מיט אונזער פיין מיט אונזער וויי, און וואו געפאלן ס'איז א שפריץ פון אונזער בלוט, שפראצן וועט דארט אונזער גבורה אונזער מוט, און וואו געפאלן ס'איז א שפריץ פון אונזער בלוט, שפראצן וועט דארט אונזער גבורה אונזער מוט. און צום סוף, דאס איז דאס לעצטע שטיקל וואס איך וועל שפילן, האבן מיר א טעאטער און פֿילם-ליד, יאָ, דאָס איז דאָס באַרימטע ליד ייִדל מיטן פֿידל פֿון איציק מאַנגער, וואָס איז ממש געשריבן געוואָרן פֿאַרן פֿילם ייִדל מיטן פֿידל. און ערשטנס וועלן מיר הערן דעם נוסח פֿון מאָלי פּיקאָן, וואָס האָט עס געזונגען ממש אינעם פֿילם. איבער פעלדער וועגן, אויף א וואגן היי, מיט ווינט און זון און רעגן, פארן קלעזמער צוויי. א חידוש, אוי א חידוש, זאגט ער זענען זיי, יידל מיטן פידל, ארי מיטן באס, דאס לעבן איז א לידל, וואס-זשע זיין אין כעס, העי יידל, פידל, שמידל, דאס לעבן איז א שפאס. א צאפ שטייט אויף דער לאנקע, בעט טרויעריג מע. העי די צאפ די שוטה, טרויעריג זיין איז ווער. שאקלט ער דאס בערדל, טאקע טאקע פער. יידל מיטן פידל, אריה מיטן באס, דאס לעבן איז א לידל, וואס-זשע זיין אין כעס. העי יידל, פידל, שמידל, העי, דאס לעבן איז א שפאס. און איצט האבן מיר דעם נוסח פון די בוקים. איבער פעלדער וועגן, אויף א וואגן היי, מיט זון און ווינט און רעגן, פארן קלעזמער צוויי. א חידוש אוי א חידוש, זאגט ער זענען זיי. יידל מיטן פידל, ארי מיטן באס, דאס לעבן איז א לידל, צו וואס-זשע זיין אין כעס, העי יידל פידל שמידל העי, דאס לעבן איז א שפאס. א ציג שטייט אויף דער לאנקע און בעקעט טרויעריג מע, העי דו ציג דו שוטה, טרויעריג זיין איז ווער, שאקלט ער דאס בערדל, טאקע טאקע פע, יידל מיטן פידל, ארי מיטן באס, דאס לעבן איז א לידל, צו וואס-זשע זיין אין כעס, העי יידל פידל שמידל העי, דאס לעבן איז א שפאס. גוט, איז צום סוף איידער איך איידער מיר גייען אריבער צו צו דער דיסקוסיע וועל איך זאגן אז עס האט זיך אויך אנטוויקלט עפעס א קליינער נייע באוועגונג אין אין די צווישן די צוויי גרופעס פון שאפן נייע לידער אויף אידיש. און עס איז ממש ממש קליין, אבער געוואלט האט געשריבן איין אריגינעל ליד אויף אידיש וואס הייסט כאכאטשעט און זיי האבן ארויסגעגעבן אלס single אין 2016, וואס איז זייער אבסטראקט וואלט איך געזאגט, עס איז נישט שטארק פארבונדען מיט דער אידישער קולטור ווי ווייט איך האב געקענט פארשטיין, און די בוקים איז ווייטער געגאנגען ווייל שוין אינעם זעלבן אלבום אלבום וואס פון וועלכן מיר האבן איצט געהערט האבן זיי פיר אריגינעלע לידער וואס זענען יא פארבונדן מיט טראדיציאנעלע אידישע טעמעס, א מבול פון משקה, חלומות, דער ראדמאכער, און הינטער דעם טאל איז איז אלץ אלע זענען איר זעט שוין פון די נעמען פון די לידער אז זיי האבן צו טון מיט עפעס טראדיציאנעלע טעמעס און און אדער יא פון די באשרייבונגען פאלקלאריסטישע און פאלקסטימליכע מאטיוון איז און עס איז נישט קיין חידוש אז דווקא זיי האבן געמאכט מער לידער געשאפן מער לידער אויף אידיש ווייל זיי קענען ממש רעדן פליסיג אידיש און געוואלט נישט, איז פאר זיי שווערער, אבער ס'איז דאס, איך מיין אז דאס ווייזט עפעס מער אז דאס איז אן אנטוויקלונג פון, עס גייט ווייטער פון פון מאכן אן אנדענק, וואס די אנדערע לידער זייער, ביי מיר איז זייער קלאר אז די אנדערע לידער זענען א מין אנדענק צו דער ירושה, דאס איז עפעס א מין נייע אנטוויקלונג, אבער די פראגע איז צי וועט דאס ווייטער גיין און און וועט וועט עס זיך אנטוויקלען, ווייל דערווייל האבן זיי נישט געשריבן מער נייע לידער און און אויך נישט געזונגען, זיי האבן נישט געמאכט קיין צווייטן אלבום, יא אז איך ווארט נאך אלץ און איך קאנטראליר פון מאל צו מאל אויף גוגל צי איז צי איז ערשינען א נייער אלבום אבער פון איינע פון די צוויי גרופעס אבער נאכנישט איז זינט 2016. יא איז איך ווייס נישט וואס וועט זיין, דאס איז נאך אלץ א פראגע צייכן צו איז דאס עפעס א מין יא איינמאליגער פענאמען צו איז עס דער אנהייב פון עפעס ברייטער. איז צום סוף וועל איך נאר זאגן אז איך מיין אז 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 מען קען ממש אריינרעכענען די אידישע שווערע מעטאלן מוזיק אלס טייל פון פון דער פאסט-ווערנאקולארער אידישער קולטור, און און אויך אז זיי פרובירן מאכן עפעס אנדערש און ענטפערן טאקע אויף דער יא אוממעגליכער פראגע וואס וואלט געווען אויב אויב אידן וואלטן ממשיך געווען צו רעדן אידיש און עס וואלט נישט געווען קיין חורבן אויב אויב ס'רוב אשכנזישע אידן וואלטן נאכאלץ גערעדט אידיש אלס אלס זייער מאמע לשון און טאג טעגליכע שפראך, אי וועלטליכע אי פרומע, וואס וואלט וואס פאר א סארט פנים וואלט דאס וואלט די מוזיק געהאט? איז דאס איז דער סוף און איצט מיין איך אז מיר האבן נאך אלץ עפעס 10 מינוט אויף פראגעס. שיינעם דאנק. יא, גרויסן יישר כח לילי, ס'איז זייער גאר א אינטערעסאנטע טעמע און א אינטערעסאנטע לעקציע, שכוח פארן קומען, און יא ווער ס'וויל פרעגן, מ'קען זיך אויסשטימען און פרעגן, איך וועל אפשר אנהייבן מיט איין שאלה וואס איך האב געהאט, דו האסט דערמאנט צוויי גרופעס, זענען דא נאך וואס האבן אפשר נישט געמאכט א אלבום אדער געהאט א ליד דא אדער דארט? ווייל איך ווייס, איך וועל זאגן, איך ווייס פון איינע, עס איז דא גל קליין וואס ער איז א קלאריניסט און ער האט ער האט געהאט א גרופע וואס איך ווייס נישט ווי אזוי צו אויסרעכענען די ווי אזוי צו זאגן די נאמען אבער ער האט געהאט א ליד וואס הייסט פיר זין וואס איז א מעטאלישע ליד. דא רעדט יואל מאטוועיעוו. יא מען הערט. יא, איך האב געוואלט איבערגעבן אז אז עטליכע מענטשן האבן מיר שוין באשטעלט ביי מיר איבערזעצונגען פון מעטאל לידער, איך קען נישט אנטפלעקן ווער זיי זענען, אבער לידער פון מעטאליקא, פון אייראן מעידען און בלעק סאבאט. איך ווייס נאך נישט וואס וועט זיין ווייל מיר דארפן האבן מוזיקאנטן, מענטשן וואס זענען פאראינטערעסירט צו מאכן עפעס א פועל יוצא פון דעם, נישט סתם צו רעדן, אבער פון דעסטוועגן ווייס איך פערזענליך אז ס'איז דא, ס'איז פאראן א גרויסער אינטערעס צו דער טעמע און זענען דא מענטשן וואס אין טעאריע ווילן דאס מאכן. איז ווי ווייט איך ווייס איז נישט ממש, איך האב געהערט אז עס זענען דא עטליכע מוזיקאנטן און גרופעס וואס זינגען עפעס וואס אמאל איז נאענט צו מעטאל אבער נישט ממש, איז איך האב געהערט אז דזשאש דאגען פלעגט אמאל זינגען עפעס אפשר מעטאל אבער איך האב נישט איך מיין אז עס זענען נישטא קיין רעקארדירונגען, און דאן האט עמיצער מיר געשיקט א פארבינדונג צו נאך א גרופע, אבער עס איז נישט ממש, דו געדענקסט אלי, איך מיין אז מיר האבן גערעדט וועגן דעם, וואס איז נישט ממש, זיי האבן נישט, זיי האבן א, זיי האבן א בלעטל אויף פעיסבוק, אבער גארנישט מער, איז איך ווייס נישט וואס זיי טוען, און דו זאגסט אז דו האסט זיך אויך פארבונדן, דו האסט אויך געהערט פון עמיצן וואס זינגט מעטאל אויף אידיש? יואל מיינסטו? ס'איז פאראן מענטשן, עטליכע מענטשן אין ארץ ישראל, אין אמעריקע און אין רוסלאנד, אין דריי לענדער, עטליכע מענטשן וואס ווילן זיכער זינגען covers פון באקאנטע מעטאל לידער פון זייער באקאנטע גרופעס ווי איך האב געזאגט, בפרט מעטאליקא, אייראן מעידען און בלעק סאבאט. זיי האבן אפילו באשטעלט און געזאגט אז זיי ווילן טאמער וועט עפעס זיין, מיר וועלן געפינען מוזיקאנט, זיי ווילן אפילו באשטעלן איבערזעצונגען פון די לידער וואס איך וועל. איך ווייס אז ס'איז פאראן יא אזא אינטערעס צווישן געוויסע אידישיסטן, אבער פון דעסטוועגן איז שווער צו געפינען א גרופע, דארף מען פארשטייט זיך ס'דא פראבלעמען, טעכנישע פראבלעמען, אבער פאר אינטערעסאנטע מענטשן זענען פאראן דאס איז איז דאס איז עפעס אנדערש וואס איז אויך זייער אן אינטערעסאנטער פענאמען, דו רעדסט וועגן איבערזעצן באקאנטע מעטאל לידער אויף אידיש. יא. יא, דאס איז איז דאס איז עפעס פארקערט פון דאס וואס איך האב געזען, דאס איז אידישע לידער אויף מעטאל. איז דאס וואלט אויך געווען זייער אינטערעסאנט. איר מסתמא ווייסט אז לעצטנס האב איך איבערגעזעצט עטליכע רוסישע סאוועטישע לידער אויף אידיש. דאס איז מענטשן וואס דו קענסט? איך האב איבערגעזעצט, אויף די רוסישע טעלעוויזיע זענען שוין געווען געוויזן וואס איך האב איבערגעזעצט, דאס הייסט פאפ לידער, סאוועטישע פאפ לידער, אבער איך בין פערזענליך א ליבהאבער פון מעטאל, און איך קען מעטאל מוזיקאנטן, אבער צו שאפן עפעס א בשותפות'דיגע אונטערנעמונג אז צוזאמען זאלן מיר מאכן עפעס צו געפינען מוזיקאנטן, איבערזעצן קען איך, דאס איז נישט קיין פראבלעם, געפינען א גרופע און מענטשן וואס קענען זינגען מער ווייניגער אויטענטיש אז זאל קלינגען אידישליך, נישט סתם עפעס איך ווייס נישט פונעם בוידעם. אבער איך קען, אגב, אלע וואס איך קען זענען רוסיש רעדנדיגע. דאס איז זייער אינטערעסאנט. מיינסטו אז דאס איז צוליב דעם וואס עס איז דא עפעס א שטארקע טראדיציע פון מעטאל אין רוסלאנד? איך מיין אז פונקט פארקערט, ווייל אין סאוועטן פארבאנד איז נישט געווען קיין מעטאל, איז געווען לייכטע ראק, אגב אסאך, ס'איז געווען אין אכציגער יארן וואס מען רופט עסטראדע, ס'איז דא אזא ווארט עסטראדע לידער, דאס הייסט ס'איז א מין פאפ לידער אבער אין א געוויסן סאוועטישן פארמאט. א לייכטער א לייכטער ראק איז יא געווען פאפולער און אנגענומען אין ראטן-פארבאנד, אבער נישט מעטאל. מען האט געהאלטן אז מעטאל איז רעכטע, פרעמדע, קאפיטאליסטישע מוזיק און אזוי ווייטער. פון צוליב דעם טראכטן מענטשן נישט נאר אין רוסלאנד, אין אוקראינע אויך, בכלל אינעם געוועזענעם ראטן-פארבאנד, אז מעטאל נאכאלץ בלייבט עפעס, נישט עפעס א פארגאנגענע זאך ווי אינעם מערב, עס איז א זאך וואס איז שוין גוט באקאנט, אבער פאפולער ווי עפעס אן אוואנגארדישע מוזיק. די צווייטע זאך, אז סקאנדינאווישע טענדענצן, מען קען זאגן כמו פאגאנישע אדער פאגאנישע, זענען יא פאפולער אין סלאווישע לענדער. ס'איז א קליינער עולם וואס איז לאו דווקא גוט מיט אידן אמת צו זאגן, אבער פון דעסטוועגן טרעפן זיך מענטשן וואס זענען א טייל פון די קרייזן וואס זענען פאראינטערעסירט אין מיטאלאגישע פאגאנישע זאכן און אזוי ווייטער, אבער פון דעם פון דער סלאווישער פערספעקטיוו. אגב, איך קען איך קען מענטשן וואס פרעגן ביי מיר פראגעס וועגן אידישן פאלקלאר מיט שרעטעלעך, רוסאלקעס, וואסער מיידלעך, איך ווייס נישט וואס, זאכן וואס זענען ענליך צו דעם פון סלאווישן פאלקלאר, און איך מיין אז פון דעם קען ארויסוואקסן עפעס וואס האט צו טון אויך מיט מעטאל, מיט סקאנדינאווישע זאכן, קעלטישע, גערמאנישע און אזוי ווייטער. ממש, יא, שכוח, א שענעם דאנק. גוט, מיר האבן אית'ן און דאן אורי מיין איך. זייט מיר מוחל אויב איך האב פארבלאנדזשעט, אדער גוסטאווא, ניין, דו ווארטסט שוין. יא, אית'ן, אורי און גוסטאווא, יא, דאס איז די סדר. יא, איז מיינע פראגע איז, צו זענען דא מעטאלישע קאפעליעס וואס שרייבן נייע לידער, שרייבן נייע מוזיק, נייע ווערטער, או ניין, אדער ניין, און פארוואס? אויף אידיש, נאר די וואס איך האב דערמאנט ממש צום סוף, זייער גיך האב איך דערמאנט אז איז די, ווי ווייט איך ווייס, די אט די צוויי קאפעליעס, געוואלט האט געשריבן איין ניי ליד, איין אריגינעל ליד אויף אידיש, און אין 2016 וואס הייסט כאטשעט, און איר קענט עס געפינען אויף YouTube. און אינעם זעלבן אלבום פון די בוקים זענען דא פיר אריגינעלע לידער, אבער דאס איז אלץ ווי ווייט איך ווייס איז, און איך מיין אז, איך מיין אז די סיבה פארוואס עס איז נישטא קיין סאך איז ממש צוליב דעם וואס עס איז זייער, עס האט זייער א שטארקן טעם פון א פאסט-ווערנאקולארן פענאמען, יא, וואס וואס עס איז מער געווידמעט מענטשן אזוי ווי למשל געוואלט, וואס זיי קענען נישט קיין אידיש, יא, איז עס איז זיי עס איז זיי שווער, עס וואלט זיי געווען שווער כאטש זיי האבן עס איינמאל געטון, עס איז נישט אזוי נאטירליך צו שאפן נייע מאטעריאלן אויף א שפראך וואס דו קענסט נישט. איז איך מיין אז דאס איז איינע פון די סיבות פארוואס איך האב געפילט אז עס פאסט זייער גוט אריין אין אין קאנטעקסט פון פון פאסט-ווערנאקולאריטעט, דווקא צוליב דעם וואס עס איז מער א מין וויאזוי קענען מיר נעמען די אידישע טראדיציע וואס מיר האבן שוין און און מאכן און עפעס אביסל באנייען און און יא פרישן אן צו שאפן נייע ווערטער. אגב, איך האב פערזענליך געקענט ווען איך האב געוואוינט אין מאנסי און אין וויליאמסבורג האב איך פערזענליך געקענט עטליכע יונגע סאטמארע חסידים וואס האבן ליב מעטאל. יא. בפרט ראמשטיין, איך האב עטליכע מאל געהערט ראמשטיין, חסידישע אינגעלייט הערן ראמשטיין. אינטערעסאנט. זיי פארשטייען מער אדער ווייניגער דייטשיש, בפרט אז זייער אידיש, זייער הברה איז אביסל נענטער צו דייטשיש, איך ווייס, איך פארשטיי און אזוי ווייטער. כ'בין גאר צופרידן ווייל איך האב נישט געוואוסט וויפיל פון אונז אין עולם דא וועלן זיין באקאנט מיט ראמשטיין. איך איך האב א באקאנטן וואס איך ווייס אז ער האט ראמשטיין האב איך אמאל געהערט א נאטע אין מאנסי, פארן אדורך מאנסי און א איד מיט פאות שפילן זייער הויך ראמשטיין. האב איך געזען ווער דאס איז, ס'איז געווען מיינער א באקאנטער וואס איך קען שוין גאר לאנג, ער איז אגב א בעל תשובה פון אונגארן, אויך פון מזרח אייראפע, אבער ער קומט, ער שטאמט פון די פון די אונגארישע אידן און איז געווארן א סאטמארער, און ער רעדט זייער, ער האט זיך אויסגעלערנט אידיש אליין דאכט זיך מיר, אבער רעדט אינגאנצן פליסיג, דאס הייסט נישט פוסט ווערנאקולאריש, אינגאנצן פליסיג. מסתמא טראכט ער שוין אויף אידיש. ווער און איך קען אויך אינגעלייט בדרך כלל אין צוואנציגער דרייסיגער יארן וואס וואס האבן ליב וואס וואס האבן ליב מעטאל, death metal, pagan metal. איך קען א ברסלב'ער חסיד אין בארא פארק, אויך א בעל תשובה, א רוסישער בעל תשובה, ס'איז זייער א גרויסער חסיד פון רבי נחמן און אויך א גרויסער חסיד פון דעם פאגאנישן סקאנדינאווישן מעטאל. טאקע. און טייטשט אפ אפילו לידער און מיטאלאגישע מאטיוון פון די נארדישע מיטאלאגיע על פי קבלה און אזוי ווייטער. דאס איז נאך זייער אן אינטערעסאנטע טעמע, איך וועל מוזן ווייטער רעדן מיט דיר ביי א געלעגנהייט. א דאנק. איז אורי? יא, א דאנק לילי, און א דאנק, דאס איז געווען זייער אינטערעסאנט און שיין. איך האב געוואלט פרעגן אביסל וועגן דעם עולם, ווייל איר האט געזאגט אז זייער עולם, אמאל פארשטייען זיי נישט קיין אידיש און ס'איז נישט תמיד, איך האב נישט אינגאנצן פארשטאנען ווער איז דער עולם, און אפשר קענט איר זאגן עפעס וועגן די וועגן די רעסעפציע פון די גרופעס, למשל צי זענען זיי פאפולער אין דער מעטאלישער קהילה אדער אין דער אידישער קהילה אין ישראל, אין שוועדן, אין אנדערע ערטער? לויט דעם וואס איך האב געזען וואס איז יא אויף דער אינטערנעט זען וואו זיי וואו זיי מאכן פארשטעלונגען וואו זיי יא וואס מען שרייבט וועגן זיי איז עס אן אינטערעסאנטער געמיש פון פאלקס פעסטיוואלן, קלעזמער פעסטיוואלן, מער דיבוקים וואלט איך געזאגט ווי געוואלט, און אויך מעטאל געוואלט האט למשל זיי זיי זענען זיי האבן געשפילט ביי איך געדענק נישט ווי עס הייסט אבער עס איז מעטאל פעסטיוואל אין ישראל, יא, איז עס איז איז איך מיין אז זיי זענען נו, זענען נישט נישט וועלט בארימט, יא, אבער אבער איך האב געקענט איך האב דאס ערשטע מאל ווען איך האב גערעדט וועגן דער טעמע, עס איז געווען ביי א קאנפערענץ וואס האט געהייסען multilingual metal, און עס איז געווען ממש וועגן מעטאל מוזיק אויף פארשידענע שפראכן דא אין לאנדאן, און איך האב געטראפען עטליכע אלע כמעט אלע וואס זענען געקומען אויף אויפן קאנפערענץ זענען געווען ממש ליבהאבער פון מעטאל מוזיק, און איך האב געטראפען עטליכע נאכדעם ווי איך האב גערעדט וואס האבן געזאגט אז וואס זענען האבן נישט קיין שייכות מיט אידישקייט וואס האבן געזאגט אז זיי אז זיי קענען געוואלט, אבער איך מיין אז עס איז מער עפעס א קוריאז אדער מענטשען וואס האבן ליב אינטערנאציאנאלע מעטאל, יא נישט איך ווייס נישט דער דורכשניטליכער מענטש וואס האט ליב מעטאליקא און אייראן מעידן וואס רעדט ענגליש וואלט עס נישט מסתמא וואלט נישט געקענט געוואלט. און די booking מערץ איז, מיין איינדרוק איז מערץ אז זיי שפילן מער אין יא קלעזמער פעסטיוואלן און אידישע אונטערנעמונגען, אבער ווייל זייער קלאנג פאסט בעסער אריין אין אזעלכע קאנטעקסטן ווי יא דער אינדוסטריעלער קלאנג, אבער מען האט יא געשריבן וועגן זיי אין, עס זענען עס זענען דא עטליכע אינטערוויוען מיט זיי אין אינטערנעט זשורנאלן יא וועגן מעטאל מוזיק, איז איך מיין אז מענטשן וואס זענען ממש פאראינטערעסירט אין מעטאל און מעטאל אויף פארשידענע שפראכן קענען זיי יא, אבער נישט איז איז געוואלט איז מער פאפולער אין ארץ ישראל און און צווישן אידן וואס האבן ליב אז זיי זינגען אויף אידיש, יא עס איז עפעס א עפעס א ספעציעלע נישע, און אבער די וואס האבן, ס'איז געווען אינטערעסאנט ווייל זענען דא אסאך, נו אסאך, זענען דא עטליכע אפשר כ'ווייס נישט אכט צען ארטיקלען וועגן געוואלט אין אינטערוויוען מיט זיי און ארטיקלען וועגן זייער אלבום אין מעטאל זשורנאלן, און עטליכע פון זיי זענען אַ ביסל גאַנץ אַנטיסעמיטיש, יאָ, זיי שרײַבן זאַכן וואָס דאָס האָט מיך ממש שאָקירט, יאָ, זיי שרײַבן אַז למשל איינער, ס'איז געווען אַ אַן אינטערנעט זשורנאַל פֿון בולגאַריע וואָס האָט געשריבן אַ רעצענזיע פֿון זייער אַלבאָם, געשריבן, אַ, מע קען אַראָפּלאָדעווען זייער אַלבאָם בחינם. וואָס? ווי קען דאָס זײַן? ייִדן? בחינם? ממש אַזוי. איז איך האָב זיך, יאָ, איז זיי האָבן געזאָגט, נו, כאָטש זיי זענען ייִדן, איז דער אַלבאָם גאַנץ גוט. יאָ, איז, איז איך ווייס נישט וואָס יאָ צו טראַכטן וועגן דעם, אָבער, אָבער דאָס איז אויך, דאָס איז אויך נישט ממש, עס איז אַ ביסל מער אינטערנאַציאָנאַל, הייסט עס, אַז מענטשן וואָס זענען אפשר שוין מער פֿאַראינטערעסירט אין מעטאַל-מוזיק אויף פֿאַרשידענע שפּראַכן, אָבער יאָ, איז, איז מע קען ממש אַלץ געפֿינען, אָבער אויף דער אינטערנעץ, עס איז גאַנץ ווילד, איז יאָ. אַ דאַנק. אַ דאַנק דיר. גוסטאַוואָ? איז קודם כל א יישר כח פאר דיין זייער אינטערעסאנטן רעפעראט. איך אליין בין ניט קיין צוהערער פון מעטאל און איך האב ניט געקענט די קאפעלעס וואס דו האסט דערמאנט, איצט וועל איך זיך צוהערן צו זיי. וואונדערבאר. און מיין פראגע איז עפעס א פערזענליכע. אויב דו וואלטסט געקענט אויסקלייבן אן אנדער מוזיק זשאנער אז ער אז ער אויך זאל האבן אזא פאסט-ווערנאקולערן גלגול ווי מעטאל, וואס וואלטסטו אויסגעקליבן? דאס איז זייער לייכט. עס וואלט געווען קאנטרי און bluegrass. זייער פיין. יא, אויף אידיש, דאס וואלט געווען מיין חלום. א דאנק. יא, איז אויב איינער פון די צוהערערס וויל שאפן אזא קאפעלע וואלט עס געווען טאקע אינטערעסאנט, bluegrass אויף אידיש. איך האב טאקע געהערט מיט אפאר יאר צוריק פאר דער פאנדעמיע האבן מיר געהאט אין ביי אונז אין זומער שולע אט אזוי אין לאנדאן איז לארענץ גלאמבערג געקומען און ער האט געזונגען אפאר לידער, איין ליד איז געווען א מין בלויגראז ליד און אן אנדער איז געווען אויך אזא מין אלטע אלטמאדישע אלטמאדיש קאנטרי ליד און דאס איז געווען ממש מיין, איך בין געווען אין גן עדן, עס איז געווען אזוי שיין, יא. איך חלום פון באסא נאווא אויף אידיש. וואו! איז און techno, זאגט דוד. techno איז גוט, איז וועלן מיר שאפן א רשימה און פאדערונגען און גיין און געפינען מוזיקאנטן. אורי קען אונז אפשר העלפן שוין. דאס איז מאריא קא, זינגער אין פוילן, און זי שרייבן נייע לידער פאר techno מוזיק. ס'איז. אה, אה, איך פארשטיי, okay. יא, זייער אינטערעסאנט. מאריא קא. הא. מיט ווערטער אויכעט? מיט ווערטער אויף אידיש? יא. שיין. אלץ אין אידיש. זי האט אן אלבום וואס הייסט די אלעמדיגע וועלט. מאריא קא. מאריא קא, יא. okay, א שיינעם דאנק. יא. און מרדכי? און איך מיין אז דאס וועט זיין די לעצטע פראגע, יא? איך זעה נישט קיין אנדערע פראגעס, יא. יא, קודם עס איז געווען אינטערעסאנט וואס איר האט געזאגט אז די, לאמיר זיי אנרופן די עטנא-מעטאל fans, וואס זיי זיי האבן געקענט געוואלט ווייל זיי קענען אוודאי נישט די שוועסטער בערי, זיי קענען נישט חוה אלבערשטיין, זיי קענען נישט די אריגינאלן, און פאר זיי איז דאס אפשר אן אינטערעסאנטערע, יא, עטנא נוסח, עטנא נוסח פון פון מעטאל מוזיק, און יא, עס גייט ארויס אינטערנאציאנאל. יא, ממש, יא. לאמיר זאגן אן דעם קען מען זאגן, אן דעם באלאסט פון פון דער אידישער טראדיציע און פון פאסט-ווערנאקולאר און אל דאס. און דאס פירט צו מיין פראגע, פון וואנען קומט די צוקונפט פון פון דער מאדערנער מוזיק? נישט נאר, מיר האבן איצטער גערעדט וועגן techno און hip-hop אויף אידיש, נישט נאר פון מעטאל מוזיק, האט דאס א צוקונפט ווי א פאסט-ווערנאקולארער אינסטרומענט, וואס איז אפשר, עס איז א מאדנע זאך און מען הערט זיך צו ווייל עס איז א מאדנע זאך, אדער האט עס גיכער א צוקונפט ווי דער אויסדרוק פון די מוזיקאלישע געפילן פון די חרדים, פון די חסידים, וועלן די קומענדיגע מאדערנע קאפעליעס זיין חסידישע קאפעליעס אדער קאפעליעס פון געוועזענע חסידים? אפשר א פראגע אויך צו אלי און צו יואל. איך מיין, זיי מיר מוחל אז איך טאנץ אריין, אבער איך מיין אז זיי זענען מער ענדליך, זיי גייען מער צו rap. עס איז דא א CD פון דודי קאליש דאכט זיך מיר רעפ אויף אידיש, און זיי האבן מער ליב די rap style, און זיי גייען אויכעט מיט techno, פארשידענע DJing, זיי מאכן אין חתונות DJ זאכן, זיי גייען ווייניגער אויף מעטאל, כ'ווייס נישט פארוואס. יא, יא, אפשר ווייל מעטאל פאר מיר, פאר מיר, איך בין פון 1966, פאר מיר איז מעטאל פון אייערנעכטן. אויב איך וואלט, אויב איך וואלט געווען א צוואנציגער צי דרייסיגער וואלט איך נישט געשפילט קיין מעטאל. דאס איז. לייכטער ראק איז יא פאפולער, לייכטער ראק איז יא פאפולער צווישן די חסידים, למשל אויף חתונות, אויף סאטמארער און אנדערע. יא, יא. האב איך געהערט מוזיק פון בוני אם. פון וועמען? בוני אם, בוני אם. דו ווייסט אזא גרופע? אה, יא, יא. און ס'איז געווען פאר מיר א חידוש ווייל ס'איז א ס'איז א א שווארצע אייראפעאישע גרופע וואס איז נישט אזוי באקאנט אין אמעריקע, אבער איך האב געהערט זייער מוזיק אויף חסידישע חתונות, כ'ווייס נישט פארוואס, און אויך פיינעל קאונטדאון, דאס איז יעוראפע, אויראפע, ס'איז Europe, כ'ווייס נישט. יא. אדער מרדכי בן דוד, נע? יידן. מרדכי בן דוד, יידן איז דייטשיש דזשינגיס קאן פון 1976 אדער אזוי. יא, אבער דאס איז נישט קיין ראק. יא, נישט קיין ראק, אבער פאפ. פאר מיר ווייזט עס ארויס אז אין די יידישיסטישע קרייזן איז יידישע מוזיק דער עיקר קלעזמער, קלעזמער נאסטאלגיע. אבער א מוזיק לעבט נישט נאר פון דער נאסטאלגיע און פון אויפהיטן די טראדיציע, עס לעבט פון דעם וואס מען קוקט ארויס אין דער ברייטער וועלט וואס איז דארטן און מען שפירט עס אליין, מען נעמט עס פאר זיך. יא, דאס איז טאקע, יא, דאס איז טאקע א פראגע, דאס איז אויך מיין פראגע, און עס קען זיין אז אז דאס איז איינע פון די סיבות פארוואס עס האט זיך נישט אנטוויקלט זינט זינט דערווייל איז עס נאר וואלט מען געקענט זאגן עפעס א קוריאז, יא, ווייל עס האט זיך נישט פארברייטערט, אבער, און עס איז טאקע א פראגע, מען ווייסט נישט, יא, אבער איך מיין אז מיט אידיש האבן מיר, נו, ערשטנס האט לשון קודש געלעבט כמעט 2000 יאר אן זיין א, יא, א גערעדטע שפראך, און עס איז אוודאי אביסל אנדערש, אבער, אבער, אבער אידיש איז נישט, ס'איז נישט קיין טויטע שפראך, עס האט נאכאלץ עס האט מענטשען וואס, איך מיין אז דער עיקר פון דער חסידישער וועלט, מענטשען וואס קומען ארויס פון דער חסידישער וועלט וועלן עקספערימענטירען מיט מיט כלערליי זשאנערן מיין איך, איך מיין אז דאס וועט זיין דער עיקר, און אזוי ווי אלי האט געזאגט איז רעפ, דאס איז זייער אינטערעסאנט, דאס איז יא מער, מען טראכט מער פון דעם ווי פון פון מעטאל, אפשר טאקע צוליב דעם וואס דאס האט עפעס א טעם פון נאך, עס איז נאך מער מאדערן און עס האט אויך צו טון מיט גראמען מיין איך איז דאס פאסט אריין אין דער אידישער טראדיציע אויך איז יא כ'ווייס נישט אבער עס וועט זיין אינטערעסאנט צו זען. גוט, איך מיין אז דאס איז דאס לילי, איז א דאנק פארן קומען, א דאנק אלע פאר פארן קומען, און מען וועט זיך זען. יא, א א שיינעם גרויסן דאנק. יישר כח. זייט געזונט אלע, גוט אייך צו זען.